Ia, whatawhatu lau whionga i le tū mai ko i le fōi nei aso pase o manu. O taro whatu ko i pa ia malu Samoa i Aotearoa New Zealand. Ine malu tū moma pule, tū au mala taua i ngā tai Lefaoalii. Ia, malo sa i fōma langi mase o manu. Ja, en tonu o le pe je fou le tanto filo inga foi le lunga o nei fiso ta inga fa ni o le po. Ja, i foi sa fa pele o le te pale mai e le tofinga o le ofisili le tanga luenga o so ta inga. Ja, o foi si leva o tanto ma futa ina le tanto o tru. Ja, e ma lo le fai o le fe o le kwe vai ako le va. O e ale mai le lus futa o sanga talwai o le ai ku mau lo fionga le faoli. Ja, ole nei vai nga. Ja, ole me tau, ole mantu te mai tau atu sole. Wa kiri e pe wa ka ma ko le ki le fa ya manu ya o le fa. Ja, e fa tai o le wa tanto filo ai lu mo nu ai le tu no le nei vai nga le fi fa tai fo i mo le fa ro ino le taimi. Ja, no never vele titi le tanto taimi Samoa ya i mantu nei New Zealand. Ja, ole a mantu wanga i tu lo i le vai nga le pe ona tanto wanga i tu ye le nei fi. Le fao fa mole o le mai tau atu. Nasa fa nga solo le tanto vaiasu. Ua fa ingoina o le digital wiki tono le tanto. Tuno em feuna fa la wei tele mai sa noanga. O le anto no le wingo le vaiasu fa mole. Pastai se mole fa fisili ia o le amatanga le o se ngaruenga te leo no kufu tato malo e fai. O lo ia le manatu e o umauna na tusian mato plan foi le mo le numanai o malam fai le mato digital transformation strategy ia o le amatanga la le o le implementation o le tulanga le se malu e fitu tau sanga o fa mo fa tatia ai le swinga fo o tato so ta inga lo ye taimene nei ia i le swinga tau i ona iai, ona lo mo muta iai ia tunu umalanang, tau ko ina swing tato i Samoa nei. So o vai aso la nei, o te taimi mo ne o manatu ai ia le digital week nei, ia ta fa Samoa ia o swinga, vai aso e amata ina isa swinga i mea tau pisota inga. O le vai aso la nei, sa whaongali vai aso nei e wha manatu ai le malo le tunu ia, tulanga po ia i le wawaa inga o tatou whaonga ina o websites, ma online, ia e me se po i le whaamamalama iai o le ai le division ale matou ofisa le whai ona a iai ni mea poinga ni attacks e tupu ia latou computers ma me whapena, ia e whai ona so tai mai iai. Ia o division po, ia no amatamata po, ia no whainga ruenga si vaenga na ina ia whai latou na tu inatu whamtalanga le manu le tunu. Ia e peise manu o le amtanga na le vai aso, o le whai unga la, o le lua la vai aso le o tuanai. Sa whai ia o ngā whanau la iti mai le tausanga i lima i le skulu lua. Sa ia le matou wala albia sa ufo mai e fisosoani le whai ia hoi leo coding fo ia mo tamaiti. Pen si la fisa manu o coding nei e whaongai e whai ei apps, e whaongai e whai ei websites. Ia ana mātou manatu, mata mai lava le o ngai lalo i le age pito i lalo. Ia ma whasolo ia i gowa taimi nei ele o ia i le tātou curriculum ia tātou vei o sota inga ma e na o lunga le vaenga le lunga i le college level ma le university. Ia matu manatu mātou o turanga lende mo na tātou whana. Ia ona whai o ile o mātou Digital Week i le Girls in ICT e whai e tai au. E o tai au e whai e le Girls in ICT le o whamoimoi le e whai e tau sanga uma. O stofi luaskopito o perila e whamanatu ai laulangi e tau sanga uma. Ia lea la o le mātou pokalame la mo tai au e whai le lotu o le whatua ia lotu la tai o whatua o le whawhiarenga o le e whakasai e pia. Ia o le whai lea o le keynote speech e la fionga e le Associate Minister o le mātou officer. E fionga ia fuiono o te nina, Brighton. Ia, ona sauno ai lea o le sunga ia tuipisaa patila malua amosa. Ia, pele silifia o le fionga ia tuipisaa o le tamaitai mo le wa vea ma Vice Chancellor o le University o Samoa. A tonu o le
taimi leine tu ina toila ga no ila fionga ya tu fisa sa mai ko ilona sia malon to mai ia walela o lewa umana invite ia to mai ta ia onga mai saba ia onga saba o se foi ia onga sa mone ia e pe fa mo moena on fa o mai ile e tau talanga ko i fa tai ale le sui o le union o so tai no lang le sunga ya cosmos ia e fa o mai na mato o kalame le ia on fa ko ngatu le la fisiri fa tai lava se man o le ale to inga la inti o le whana o le wa amata mai ai o na ko le nifo i le coding le pe o le e ta ua le wha se manu le age group le o le 5 tau sanga i skuru 2 tau sanga ia ilalu lava i le ia o le 5 tau sanga le ia 1 le na ia ia on fa so solo tu le lunga i le ia 1 2 3 e pe o le ia mato ko panga ele mele no tan no atu le mato strategy le o mona fight ia ai le fai le strategy na ia sa fa tau lu foi le fai o le mako sector plan o sector plan nga le o mai tonu le mato pata tiaro mato ngadwenga le la mato fenga ye tu tau sango mana o ila le sector plan le o lo ye fa mo mato te tala noa i le fionga i le ali ule o le ofisa wa onga talunga manganu ia e se foi le fionga le minister ia mato i se mato fautuanga foi le i suina le o le curriculum tu watu i tonu ia mata upu ne wai ele po malaisa manu o suinga le la langi o tau tato no kota ia e vai ia o mai fako o amata mai la vai lalo tu langa so ta ua i o le age group le e mo o mia le au nanga foi le fa internet provider e whanga yo i le tūlanga lea wai tau nau whantasi me ia pēr whapea ia o le la a senta fo ile le ale o tol mtanga luenga wa onga e va ia le whenga ia o le whana ule pēr whapea lea i tali ia mtanga luenga wa onga ia ma whantu la whanoina ia ma o loa alo mtam whana usamu ia lau whionga wai whasiri tūlanga le o vai ai whonei tai me whailoa tuain mato kolo keti o lo whao tai me nei ma le fisa wa onga o tai me nei e mako kolo keti ta o le school connectivity project o le kolo keti la nei e supply uma ele malo ia e te tongi ele malo ia internet e whaonga ia o ngai tua o tai me nei se manu se laulo skuru a onga o mai au na ia le internet connection whaonga e whanau ia ua whaonga fua ele se tupe a onga tutongi ai ia ala o monitor po i mātou ia o le role le ofisa wa onga e provide la tau ia computer labs mo a onga lai lo yeni ni computer labs e pe o le mātou pro ketila na so e tutongi la le malo le internet connection my service provider se pe na ita ua ia e subsidize ai le whaonga ino le internet le whana wa onga o a onga la ia malo ai lo ia le famu mo malo a te le stato tupe ma le sustainability o tato proketi there ia wo o tu fo ia onga e kalesia ia e mai se lava ia o vo ia private schools o famu mo na se man Leli, o le se malo si o le connection o le internet tipo le faso polia o le tanto utru e le ngante tu mua fa pe fo il mo tele sala fa yo mo no ma polima il terminei fa pasin o te masala na te siri mai le connection le le mobile broadband connection le wai se me o mobile broadband o sala po le li poti le na buli le na mai ta e iba fu 5% la mo le coverage a o le tulanga la ia ana isi nu ula e pe e o ia na e mi spoina ele o tulo ia e pe pinpoint ngale le ofon ia bolo sirfia foi se man wa amata to tatanoanga ma service providers ona wa fio mai foi ia le fio ia to lupe ia wa mana o ia o mana tu ia tangona activating le vai ngo tula fono la ia le faia o le au ina le o se le na ia fai ai po fasala lang vai nga ele yo ia le unanga service providers o le fan la le e fan da service providers
Funding service providers le tūlanga lea ia ai whaamalusia le malo. Ia ma whai fo ia le mātou ofisa le monitoring. Ko inga le ia mautino whai tūlanga lea. So mano o le tūlanga lea wai lewa ne tonu o tātou tūlafono. Ai le I whaonga ina. Ona sa iai le pupanga fo ia na whai ngā malo tagwai. Ina ia tatara noa ia le officer regulator ma service providers ne ai awale activating le provision le tatara noa foi le good faith good faith ia fe mai la to e ola to fai awane I activating tu la fono ai e tele ia mo meu o e tele ia requirements tu la fono mo la to fai ia pecha le o male sputo sang tagwai I faya ia wa e losto fai le fiona le minister to lupi le ia activate ia le provision tu la fono e le mai tango tu foi le fao ia le fao nga ina le tantu tu tantu talo no le mele le internet me le fao nga mai I tanto nanga telefoni vea ina tono le tantu tu so le makwa sa la ia le foi tantia ia le tantu submarine cable foi le Ola se so ni le vainga le awa ia le fuafuanga ia e le ngata la tanga luenga ia va pe fo ile so inga le I me tanga onga ia wa le si tu le tulanga le to te le tanga tamatu le lo fa ngal me le lunga a mi sia le social media le fa Faftai se manu faftai wa silingia tulanga le ona tulanga tonu ale ia nga ia tuai mato we fa noi le mamalo le tu ia mene o tupu mali ina ia o ia fata ia to pa pe mato o ko I lu ma fio ang ia fai mato training so inga fata ita ia ko fata ita inga se manu o le la fa ngai tuai manono le ia le screen fo inga le te la tu tala mai la tupi ia ele se mai lai ATMs le te mine ia la se o le digitize le tuai ngam sini le e tauan paila o nga mo tangata whaongaina. O lai titi po tangata matua, e tauan paila o ina. O mele se mano mato manatu le ko I tono mato ngaruenga whai. E whaongaina o tato pono whaavai ko ia I tu malo. E peona I tato pono keti lea e tasi miliona. O tofa le tu ma 5 tasi centers. 5 tasi pono whaavai. Ia o ina ole mato wanga ia I whai ia mato ia wai e te tau koe ona watu ia mo me masini koe na e watu e whai ia o nga mau. Ia malu to tonu o mauta malawa le o mai o na whai o mian malu. Ia pe o le tūlanga na le o mato wa ai le whaala wiloa lea. A tūlanga lava ia I le pe e saunoina ia po lava tūlanga ia mo le whainga o tātou ploketi nei. Ia e le au te lotu tele lava. Ono tele lava aseta tato atu uma tato resources ia iai. Pe whai o whaana ina iai. Pe na isi pia pe na e saunoina le tūlanga le tato submarine cable. Ia ono iai tato submarine cable na mo tato international connectivity. Ia ono iai foi satellite e back up. Redundancy. E le ngata foi lea. O le foi iai tato internal network al malo le ka o le SNPH. Ia o le network le na. O le asset al malo. O lea mātou te wha moe moe whaatau nuai ia isi a o ngai 5 tonu ia lea tutoi mai a o ngai pe ono ta ua molo sira pia se man o le structure le malo o le SNPH sava aia le sa tu ina atu el malo I lalo company le si sala la tau te vaia so sava aia la si sala aina tutongi ia el malo le tupi pa ia sinte leo tupi tongi tau sanga uma o te milane ia le ufase e mai tato infrastructure lea I lalo le matou tanga duenga o le ufase e mai lalo le matou tanga duenga luna winga se man yo le atele tupe malo le ase fe mai ia yo la le toi to tongi atu I sivaenga le sa vai a le la vai e matou mal matou o penga duenga yo fatau no weta to poro keti le pe no tau so tele a ia resources o no ia nei ia ai mana o mia fo ia tupe Matua se manu a matou e fai tato wa o nga nei na o bia tupe foi nei fa tau I masini nei a rete fai demonstrations ma me fa pena ia o mo ko yo na matou fa tau na watu
si vaenga le masani on fata wana wesi o macho tunu I vaenga tupe fia fa ngai nai mo tulanga le mami Leli o le mi tau to ile o malanga na sinana na saini lima mai na tanto malo ele o ia o no sa o to si vaenga le tanto sanga fuli tanto talo no ai lungo me tau technology ele o i mas to sanga to tanga luenga le fa o ele e mi sila tulanga i o computers ia wai tanto talo no lo yasin ko ki kia le se me le fausia mai saina van tuala o fionga ia male mai mo mai le tanto e se tanto sanga fa pe o fanga solo le terminate bele ia alo fionga tu umana te tilo yai uma tu ko ia foi il process e fai me ne lo fionga se man ele fai o mato o sa o I atu ne ia e u ia tu lava yo tato Ministry of Foreign Affairs o la to e paso so mai ia se le ia ai pa me mato fai lo ia ia le la ia tu langa le se mine so tele o multinol terminate e tale toelo si o tele o no terminate po na o ia se so ani sai na tu ma tu langa Lele e ma fai on tantalo no le tulanga fo ile le social media o le anse a fianga o le social media ile lima te inga po le fa nga yo ina o a o to nga ruanga wa o to lenga fa tau lima ina ia le me tau information technology ia mi se la so te inga fa ni ona po fo ile ia mi se a upu so na la fo tulanga fa pe le fa ia wa ftai se manu se ta u o fasili le o te lo fo ile na o tata mo o fasili mai te tu la fa le ia ai o te ela ngona fa no ia ma fa tau va fo I ona o tulanga nei o lo fa nga ina tata social media se a wala le tala te lai ai lo fo se manu o tasina o tata a kuanga le ia o te mine ia lo fo se manu elo ia se malo si anga o tanga wel e ma fa ia ona fa malo si me la lo tula fo ma tu fo o se manu ai fai alo se mea ele tala fia ngai matula kono ia ona le fitawile a wai te le ame tauna o te tilo iai so o taimi nei o albue le mato division neo census ia o la tau fia ngai matulanga lea ai le ngata I lea o lo wanga albue mato no ia taimi nei ma lo fisa fo I o le tonu tenu ina ia toe review o tato tula kono ia ina ia whamalusia ai o taimi nei lava ia o lo ele fa pe o lo mato no fai la fusa mano taimi nei ia o le mato tano I o le Facebook o le tulanga pito sile o na pengatale ia I se o mano o na o le ngana Samoa le te fa ngai tangata I tulanga ia e pengatanga li poki o Facebook e tape o na o le tulanga na ele o se standard language foi le pe o French English e pe o standard language nga e fai mo fie ana ia e alu se taime o fatali ia a fai ako foi la mai ama ko mo ke kango pe translator ka ko le translator ai le manna o ai ia sa foi la to ona ele se me la ko translator ko yo le complain na e manna o la to e fai la to independent translator ko ia o le process la na se manule umi ai ona on tato patad o le fai le ma fa tu lo wale le ngan I lunga fa nga e tato social media o ia I fo il termine ia isi vai nga o ona fai ia le ngan wenga pe la fa tsainga ai ma sia ia pages fo ia o la e loa le ngol tangata mai loa tangata le ona e fai ngo fia la tama na on fai ia ni poti leo fai su enga fai le fa salanga wala I fai ia fa salanga I lunga tato ka ko tulafono leo sai program o le mele tu mai no la ia pages ia leo mai tangata e pe la lafi mai tua fake pages e tu fai kata ia ona realize ko ai tangata I tu ia ai ni pote ku fo in Facebook e fai mai Facebook ele ai o la follow ama ia tangata ngi o pages ia ma standards e pe tu la fai kata na se man ai awa te pole le fo fa fo mai le mano le tu o lo mato tau fai tu la vai se awale fai ona o ia fa fita u le ai mai se ale to review ina le o tatu tu la fo le ia
Masalo te mana tua pawalua e tausanga talupai. Pe o tausanga. E lua e ni a fio anga tono le tātou o tulu. Wha māloa tui ne ia fio anga. Lena au mai ala tau wha silsilanga wha ala wai telefo i lele. A e toi whaia le tu e ngā la fonga wha le mawhau whau i lunga o meni o penga ta wha i lang. Ia ele ngata e momoli o le tu la fono. Ai koe sala e ma oe mara kou ainga kongorong. Oe mana tua lea wha silsilanga le whau. Iyo, e se tā ua o le tūlanga lea, e se tā ua o le mele o ngā lui whatas. Mai se ai e tātou nu umana le whanga. O le mea moni a se umanu, e iri pesiri na siri mai ai le taitai o le komiti o le pale mene ia tia. E vai aso le tia ni. Mai kole aso o manatu pe taun tape le Facebook. Social media lea le e tupuai ia Vei singa ni. Ia ia le mafofau matūlanga whapena. O lau tali mwhai ai, o te le mana o e tape le Facebook le ana lea la o ia ai le mea le tau whai le ofisa ne e fwoi ne e encourage le mele o whaunga ino tātou so ta inga nei. Mo le anga inu mo le o langa. Māri. Ino winga a tape lo Facebook, iwa ali tua tātou. O le mea ia, e le anga o ngā o le Facebook nā la iuna whai. So se platform mana tira pia se umanu e ia iuna tua o ngā lea na mafua iuna whai. Māri. Ia, ai sawa i fwoi mai tua e le talawhia ngai. O tūla ia e talawhia ngai. O mātou le o whainga ruenga e le wa ai e le tua e tawa i ona whaia se a wala e whai titi ai ma tape a toa tua i a tūlanga ne. Rap se umanu ana iai so maro si anga i lalo si tūla kono ia i tape e na aita ngata ia le ia e whaia ia whamtalanga ia whape i lunga Facebook. O le mana e le tu sisila iai. A te mine, ia o le si fwoi ngā mele kupu ia kako. E le fwoi ngā ko resources e pe e whai e tūlanga le. Ia, le ia tano si o le sau se taimi sau se aso ma a wha pe o le la aputia tui lalo alo ma tama whanau a ma tātu le coding ia wha solo tua i le building o isi vaenga uma ia mo le upenga ta wha lang ia tonu o tui stemi o mua ia ua mwhai e tātou fwile ia wai pe ia no wha alonga e o le atunu o saina e se fwile la kou social media la kou ia ai o lona e se seng e li se sa o loko nga e pule mai ale ma no le me whai o le mea e wha mai whai o le mea ngai whai o le sa o le ale wha Le ai. Ia, le lei. Nga wena fai whata se tātou. Ia, le lei o le tūlanga e pe o ne iai o le na mai tauan tu ia i le vantu nei na mai a ia le talaronga fui le o le antoa o Samoa. Ia e pe o na amata mea mai ai le tausanga na seipa vai antu nei ia o le ai o le masina fau le tantou tau lia le vai aso a sau. E whaatino i nei a tantou tunga fau tasi ai e whai o ne i sau no. O lea se vaenga na e mai tawina. O lea fwoi se sao o laumatanga luenga. I le tātou whaatasinga lea po o le whonutanga na a mawhilo inga ia sa whaanga solo. E le ngantai Amerika Samoa. Ia whape fwoi tono le tātou antunu i nangi Samoa. Kaftai so mani yo e ta ua i o whontanga lea sa whai i maloni e lua. I mo le mantua hoi oe to tele i si whoi mtanga luenga malu sa e ko ia la tu ta upu ala utanoa o i matou ta upu sa tu ina tu i le malo Amerika Samoa o le matou le sekta mua o mai on sa i le matou MOU ma le compagnie o le Estica o le Estica compagnie o malo o tu ina tu le unanga le o so ta inga le malo le tunu ia o mai ala sa ni le matou MOU o me ala sa nga i le matou e moni. O le tūlanga lea i le capacity building. I whaia lea o ngā fwoi e whaia na share i matou ma Amerika Samoa. Ina ia wha tele ai le loa fwoi lea i tūlanga tau teknolosi. Wai e ana e sirafia se umanu. O le mea o tangata e ngā lua whatas. E te lene e tib. So tulanga na o ia ma ko fonga dia e fai matou se conmen foi lea ma se vaenga lea mo Samoa o mai la to e observe i fanga na o matou platforms ma mele ia o foi matou o fenga wenga ia pe mana o dia wa tulanga ia ele ngata lea lo pe o man sa ta sanga mai foi le fono la lea mo sa fai
e tau sango te sa tanoa mai ai I le mana o mia fo I lea o courses fo ia e mana o mia la tau tato university I Papangarangala. Ia ma se fo le USP. Ia o le update la le na ave I le taimil nei. O no a mata le course lea o le Bachelor of Engineering I le USP le I la full campus. Mo la tau wai e tangota I le ona Amerika e tangofina mai nei. E le ngata I koi lea, o mai on whaatala noa ina ma ono whai e taimi nei le review o le Diploma of Telecommunications. E sponsor le CTO ko le Commonwealth Telecommunication Organization. E au mai sa mo e whai ai. On ta ukure sa fina wina le whionga ia tu e lupe pontanga a malo toplenga le sa ma o atu ia I lontona I lua masin talwai. Ia o lea la au mai a sa mo o le e iei foi conditions o le mea lea lau whionga se umana. Au mai le atunu e ave iei le mea le wale kutoa o mea le mea le tato region. Ai peisa whaonga e isi region ma benefit ai po I lato. O le condition na le mea le a papeo sa mo e mai e whai ai. E whai le lato university ma iei se professor sa mo e whai ai. Ia o tulanga lea na mai ai loa whatanolo ma le whionga ia le lopo e mantua le whionga ia Ioana Jan Mau. O Ioana o le van whai a unga I le ICT subjects I le university tai po I o tato o atu I tato. Ia lea o tato whainga luenga matua o lai e a koi. E whai a unga le whionga ia Professor Ioana I o le NUS. Ia o Professor Ioana la leo review ina ne le kos lea. Leo atu ina mai e le CTO le kos descriptor po lea ia mai I Professor manatu malo sa mo e tau na tu whaungai. So a mai aloa la process na. Ia ona mai loa lea ave whapitoa le matou tausanga I le NUS, le council NUS. Ia ma ave fo I ma le matou tualalu fo I le cabinet. Ina ia soso ani mai tūlanga lea. Ia ona whaunga lo lea tatou course le whai tatou NUS. Lea la o wha ite mea mai e ia Amerika Samoa. Ia lea fo I la o ngā mo tatou. Ia lea la o umona whai atu I tala. I le taimi e o atu iai wa ready le tūlanga lea. E le ngata I lea lau whionga se umanu sa matou tala noa fo I le o lesi I lea tūlanga sa I tono le matou MOU. O se keipo fo I le sau mai tutuila I Samoa nei. E mo activities fo I malo. Na o malo ai le ingi commercial activities e whai iai. Ia e pe ona I sirpia se umanu o mai tauina ale le isa protection o ka ko whamtalanga. I taimi nei e masi ai tutono malo pat whamtalanga ma ale le tau ona sila kia tele. E pe o tūlanga na, ia olo iei whamoe moe e o atu I le ono masina o lumana. Ia ua au mai se tala mai a Amerika Samoa. Ua e pe o Amerika Samoa le whaatupea le keipo lea. Ia ele ngata I whamtalanga po ia ole au ngā po ina Ila whasalalau atu koe matou tu IP, ma matou TV9 I o I tutuila. O te minei o la ia ile IPTV ale Astika. E e whamoe moe ave matou ele matou content. E fu atu la tatou keipo lea. Ia pea mai o na whai. E peo vai ngat tele na se manu sa updates mai I le fono tausanga le whai e sa monei. Ai tasi le ta upuko sa talusanga ina e tātou mo Amerika Samoa, o so ta inga le runga wālele. O te le loa pensi le pia e lau pionga, wana uwai fo isi, office whasalau o tanu ai. O le so ta inga le runga wālele, e o tu loa le tātou wālele le al tutuila I au tafan malai wālele. Le hei le maunga le o maunga o le tele. O le punitia lo le o le communication, mai le tau. Nga I le malai wālele I Samoa tafuna. So a politia lo ia on whaonga le o telefoni whea I so ta I mai e pai late I tawale I Amerika Samoa. Ia on mātou mana o stūlanga ele saunga le mo. Ia ele o iai fo I standards fo I o safety e tatau o le whaamani ina. Ia on mafuanga na o le mātou tausanga ina o tūlanga na I Amerika Samoa. Ia lea fo I wa lau whionga se umanu, o le vaias fōu e tau no umai ai, ia li insinia tō rua o le estika. E umai observe le path profile le o umona mātou identify ina. E whai e li tātou pou lea,
lona winga me taun fai se man e taun fai se po ilunga Mount Oltele e fai to tato communication there sorry e tulanga na matau tia le fau la ve fau e sa no le da me fa pena ia wai le fa pe o lai pel telefoni fi avia i temiu o la ki mi foi le wo mantuano lo wa le tau ia te alo fa tu ele ngan tel pailan te ia o le soifu o le malu le pasis ia va te yo na wa e se to fa fo ia e fo le fa fita uli manu e le tupu mo isi si fa fita se manu mo la tala tu e sa o le mafu anga o le fa umi o tulanga ni ma tu foi America sa mo le territory o le manu tele o America o le yeila le meta o le official regulator e una yesta to official regulator nei mali o America sa mo la o le lato official regulator o le FCC America le Federal Commission of Communications America o la kula ngai pe o la tona e tauna ona o anga ia America sa mo e mai e fatana ngai pa ye mene ia o tala mai America sa mo tu langa dia o le mato e fiwa tu e pe e ile anga foi na le e fa le ano mai Ole mana tu le vai ngala Ole mana tu le vai ngala fa nga ka ko soka inga ya sola sole vai fo le vale le ko e fai o tai o lato standards te le o lato requirements e fai o tai me fo nga le yo ai le ala o fai lo tala noanga le yo mato mana o I e tau tu atu tato issue le se pata no ina ia wa ele ma fai ele vai nga dan tongi mai so I fu pe a o ina tupu se fa le to fe no la pe va pe na al pai la tema lona so antang a va pe tupu se fa le tonu ala tumu le va le o le ala la ko me ona ko fai mu mai ona wale van ta ti ai o tarsa ia fa ma lo o le wa tu wan tu le da fo I vai nga tawo ia wa le ola ma so I fu le fa ta si le io ne te wo total no fo ia o le va so fa pe se fa fe kai o wa ko se mangula ko ma ke lo me fu ia fa mo ia la sa ndanga pe o na sa no ma di le fa fonga nevia ia o le leisure manu le pa wale me mo le tu fa tai telefoni le mana ia mai o matou pointanga luenga tau po kalame wo la ve fau le fau le ye uma o sitio le no fa pena I se vanga muli te fi sa no me le vanga le toi tasi le tam ta le anga ni te wa anga ia tu ko le ningal ni je fi le mo mai tali o matum ta o fa ma no wat io o le vanga muli so le se le fo wo ve singa ia ma wo leva ka mo mai fa mai o le o me le 5G ko fa pe waka le loa se po se hafo I whamri anga tau tupe lea mea po le hale winga o ngei mea ia ale fo mai tau atu whamai o le 5G le wata tala aloa ia I America Samoa o I se fo whanga le tātou mtanga luenga ono o antula o nanga le tono o Samoa ia wa lenga ka whaalonga muli a whapea o le 4G o te le loa pena roll out po le antulanga na ua iei le tātou so ta inga le I Samoa ia whataisia manu ia o tūlanga le te tau au na whai o nei mana o mia I le anga I luma ia mo le tali atu la lau whafsiri ia o ia tato kupuanga I tūlanga le matua mea nei o stepu fo ia o le technology e tau un whaunga ina Mādi tūlanga la ia se manu e ia le whono e whai tunu umalalai I le every 4 years e tala noa ina I tuanga mea ia o whono la lea sa whai e luafsu me pasa o roa ia sa tala no ina ai na le ma approve le fa nga ina o le 5G fa nga I tulanga ia o le me monia ia o le tunu wa ia le te le lona ta ma ai nga mo pai ona no la to au mai 5G to no la to tunu ia ele se me la ta ia ia o ta to ko ia tunu ia o nei o ta to ele to telescope population ia o le la o mai 5G a o le ai le uma ko foti sino o matato o tato o tulu e pe tu langa na o le mana o ngai o le malo me tau no pai ele tau pia ai o tato service providers ia mala to tu pe o lo mo ia e tau ko ia tato sila ia wai ele tau no fie foi ko fa sala la o pai tu langa ne
ai le umala utari la usili le se malu e awa no failo tulanga le langa o falongo mai e foi tangata sa telefoi fam talanga na o fai ma pe o fa fe le malu le tulu o mea ia falongo tuai o le lamati ai o soifua o tangata i le teknologi le o fai ia pe ona ta o fono le no ta o se man o i pe o i e set up ai mo me standards ko ina e fa nga ina e so se equipment e fa nga po le ale le equipment e ave tu lunga po we receive le signal ma le equipment le tu tono fal e ya standards of radiation e set up ina ia awaina ia fa ina mo le mano le tunu so ele se me fa po ina ile mano le tunu tulanga le lo au se mano le o tele le malmalama ia man me foi le o tampaya e fa malmalama me le o malmalama ai ona ve ai le ma me e se tu ai ma le fa fonga le malo le tunu ai ta ua ta to ai se tulanga fa pena ia o mato awareness ko ina ia le fai ai se me le malmalama le malo tunu sili mai ono le mato le mta fa yo o mato le ro lo fai e le rata mato o le fisa ko yo pato wa le e la lu fata sia mato pe no tulanga de o fontanga la nase o mano e toi fai le fai unga tau sanga ne ya november ia e toi mo wai le wano lo ufio e toi mo wai fo ila isi masiaki e me fa pene o standards ma mea ne ina i awane ne tu pois fa le tonu le mano le tu ia mo i mantou ia le malama e li ai se me ka o se fasi malama i le ngā mea o le 4G ma le 5G o le wingo ia mea le whao wha mon se manu pe no ta o le se no step foi na yo ye ta to fa ngai no ta to technology why for example se manu le speed o le le speed on 4G le speed on 3G le speed on 5G we ola tala o tu ainga se nga o bela le afa pe o ele te fa ngai no service o le la improve atu service na go le mena ia pe yo tu la na o no winga na a fa sa mo mako e fa ya singa silo a fa pe o le 3G o no winga ka ma foi le o mila wakanga e anu le fa le ki ko sa la wola o le 4G e o mi e fiki ang ki poki la wola o le 5G nga o mi kwa sa lo le ko o le sa o le fa ia fa yo lo fina ngalo na yo na la ia wai uma ko fo i ka fa karong ai fe sini mai fo i se sia ya fa pe se ona ele winga nga me nga lua karango ai ma le fio nga le ofisi ia no fa ya tu na ia le ki fa le leila o kivi ma e ko maka ma le maka nga ma le fio nga ia le fa ia ona e mana ma mai la ma na ia le fa si va nga la sa no nga le na o mai wat awe ke kama fai fu fa mana se me e ke le mana a fai ele o kai ka o se IT ele ana mera ka ro fu fa makala me ka IT a va pe o kai ka ele o se forma a wa ka ke lo fa makala le mai wa ngale makapongi ya le me va ko i fu i le fa na tonu o ya nga i mai le mele no tam fai tu ya se man o le mele ala i no tele fam talanga se ia ma ave se le malu le tu o tam fai fu fa mal mala mele o mal mala ai panga le o si o tato o tunu sole e polo fesa o matanga sole so sko inga makaka e uma ngi fo ka fa ka nga fa pe o le vango o ma ko le wa 10G de me ai ave ia le ni ave no fa o mo le tu le nga fa tele e o lava e uti te mi ave no o lo vionga le tutai officially ia va tai o le wa tanto officially fa manu le ni vai ngole fiafi ia tawon ia manto fa pe antule ia I manto se manuia ai alo fole to pole telefo ia le malo solitino ia fa pe fo ila le nganga awa ia tute wo tofia I tono le tanto mtanga alwenga au ondanga fo ia le tanto malo I Samoa awa se manuia o tanto ai ngolo fa pe lea ona mawa I tono le tanto tono ia ale leifo so tainga ia fengo fifo na mawa tu le tala mai ainga elenga to ni sila eva pe foi sa Australia Hawaii Amerika ma so se tunu o le nei la langi ai tau nei manu I tele la singa le fenga ye le nei fiafi tau pule on le lo fo le tu antato ti toi fei loi I se so mo ia ele fa
o te lo to te lea wo ma au pa anga le ngata lea no au nai un tangwa inga ya o le mai mo mai le ngata tono New Zealand la langi ato la fo to ina ya mo sa no nga mulmuli nei e fiaf ia e tai se mana ko tai tele la ba mo no fa o mo nei tula ko tai ko yo le am na ia mai o le nei un tanga luenga e uia o mi te lo tato tu ia ai ia no fa ya tu ya se o man se fai mo so nga luenga no fa ia yo tato interview ma li la e anga o le tau fai atu nga luenga e tau whalawlawe mai. I o lea lau mai e a tatou strategy lea no pisi e whainga. I lea lau o i lea wanoa lea. Ia, ma whalawi loa atu ai fo i le mātou koro keti fo i. Le fo i la sau nini atu i ai mātou o pisa. O nei le ngata fo i ai mātou nei Samoa. Ia, mausota i ngatu fo i ngol tātou i atu numa mau. Ne ia manatu al malo e te tau on toi whaititi atu tau on tātou interneti. Ia mai si tu langa so ta inga ia tātou whangaina. Ia e vele nei tai ni mure toi whaftai tele, whaftai fo i le malu Samoa au lo whafonga mai nei tai ni, ia lo tele atu i nei, ia langa i to tele a inga le whaiona lau la watu, te waita se umani. Ia e lo tele atu e tātou a inga i Aotearoa, ia mai si fo i e o whafonga mai i si tu e whaolalala. Ia e manu e tele le afipi, ia tātou toi whailo i foi.